meletup bunyi bedil nama ti semetap bunyi bandir nama ti mutap munyi sengayan nama ti engkebap munyi sempidan nama tararauh munyi kijang nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya datai ngemai berita badas sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Ya, tabi menyadi selamat betemu ba Jerita Tuai kitai. Chukup lama aku udah ngeleka ke Jerita Tuai ba genteran ke patut. Nyadi aku nitihka minta bala kita ditu menyadi, aku deka mansutka jerita tuai kitai nya ngenang Balang Balai Nyabung. Nyadi jerita tuai tu diambi aku ari Gempung Jerita Tuai Bansa Iban, Edisyen dua, ke ditulis Nalung Anak Buda begulai enggau Juni Anak Chuat kereban ari Pegari Iban Production. Sekali agi ku nyebut menyadi, kereban ari Pegari Iban Production enggau pemendar. Pia mega, aku enggai enda madah ngagai bala peninga ke ditu ke bisi ninga tu, nyangka pansik tu bisi besibil, bisi enda sama, bisi kurang tauka bisi lebih ari ke ditemu kita. Nya alai, aku dulu minta ampun menyadi laban kereban tu nitihka pansik pengingat siku-siku orang ke ditanya lebuh maya orang mansik maya nyidi deka nulis Bup gempung jerita tuai. Nya alai enti enggi kita betul ku kita, aa kena menggi kita. Lalu enti kita bisi kurang, tu mega tau kena nambah. Utai tu ukai kena kitai betalat, ukai kena kitai madah ke enggi aku betul, enggi kita salah, ooh sama salah sama betul, enda bekenya. Laban utai tu semina kitai ngingatka aja Utai ke patut ke dikingat kitai ngambi ke ulih didinga ke bukai ila inya bala generasi dudi munyi ku aku uchu ichit anak telesak kitai ke dudi hari. Laban enti ukai aku enti ukai kita ke ninga sapa ke madah sapa ke nusi. Enti nganti enggai aku 100% betul sigi enda kitai tedinga ke tu. Laban utai tu munyi ku aku endang nitihka pengingat Orang ke ditanya lebuh maya seduai dua tu ke mansik iya nya Nalong anak Buda enggau Juni anak Chuat. Nitih ke ditulis ba bup tu, pansik ba senentang balai nyabung tu bisi ditampung lalu ditanya seduai iya ari niang Lemambang Alin, anak Lemambang Salih ari rumah Pengulu Jampi Nengan Tawau Balih Kapit. Pia mega ditanya ari ex tuai rumah Maju anak Inyang Ari rumah Engkechung anak Maju, ulu menuan Batang Rajang Kapit. Pia mega pansik tu endang bisi ditanya ari bala peturun Balang empu ba Katibas, ba menua Song, ba Kapit mega orang nya ditanya sida iya sebedau sida iya nang ngempuru nuliska genteran jerita tuai Balang Balai Nyabong tu. Pia mega Seduai iya madahka, semua utai tu ukai 100% ari seduai iya digaga ditempa ke sengapa. Laban utai tu dikirumka orang sekumbang sida ke ngaga majalah Pegari ke dikeluarka Pegari Iban Production ba Bintulu. Pia mega enggai enda nyemetak madah, kereban tu mega begunaka bup jerita lama History Books Kenang ditulis orang ba senentang bansa Iban, bansa Melayu enggau bansa Ribai. Baka ke ditulis sida Benedict Sandin, Stanley Ngelambong, Buyong bin Adil, Anthony Richard, Derek Freeman, Leonard Edwards, MG Dickson, Robert Penn, Robert Pringle, Baring Gould enggau mayuh mega ari kereban ke ditulis orang bukai. Nya alai menyadi, Pansik tu endang nitihka hari turun temurun ari orang ke udah dulu mega. Nya alai, munyi ku aku, aku semina nyebut, aku semina nyeritaka laban nadai orang deka mansutka utai tu ngambika didinga serak dudi hari ila laban diatu bup mayuh orang enda macha. Nya alai menyadi, enti aku nangi, enti aku takut, nadai orang nusi kitai. Enti ukai bansa kitai ke Iban, sapa agi dikarap kitai nusi. Nya alai ba genteran keterubah tu, aku lalu neruska ba genteran nyerita Balang Balai Nyabong. Nama kebuah balang nya balai nyabung tu enda tau enda dikenang ba genteran jerita tuai? Tu kebuah iya menyadi. Nama balang endang dirintai ke dalam lis nama orang ke tau serang di Sarawak dalam kandang taun 1841 ngagai 1941. Kenu ku padah, balang endang begulai enggau sida orang kaya pemancha dana Bayang. Begulai mega enggau Linggir Mali Lebu, begulai mega enggau Minggat, begulai mega enggau Pengulu Dalam Munan, Nitar Begemung, Ngumbang Berauh Langit, enggau Kana Nitar Tanah. Baka ke tulis Mister Robert Pringle mansa bup iya nya Rajah and Rebels, The Ibans of Sarawak Under Brooke Rule, 1841 ngagai 1941. Nya alai balang balai nyabung enda tau enda dikenang, enda tau enda dipadahka laban nama iya endang ditulis ba orang ke tau serang ba menua Sarawak. Bekeni ku pengada balang. Aram menyadi kitai ningaka pun jerita pengada balang. Nyadi pun jerita balang tu beketu. Kenu ku pansik dulu kelia ba emperan kawat tauka emperan keraju di Batang Kanyau Indonesia ke diatu. Bisi iya siku anak umbung ke benama Puk. Nyadi apai Puk tu benama Temenggung Kabang ke endang tebilang disebut orang Temenggung Guntur. Nang. Taja nama iya baka ke nyelai didinga, tang Puk tu Tanaka iya pemajik enggau pemandai indu di Batang Kanyau maya nya kelia kenu ku jerita tampung orang. Nama iya semina Puk, POK Puk. Nya, nya iya menyadi pandak amat. Tang, mua gamal pendiau pemintar pemandai iya endang segi nyulut dibanding enggau indu bukai ke ba menua Batang Kanyau kelia. Enti kita ka nemu, Nama kebuah puk tu disebut anak umbung? Ha? Bisi aku udah negu genteran anak umbung menyadi tau kair kita. Ba anak umbung ba channel aku tu bisi aku udah madah. Anak umbung tu mengkenang tesayau. Enda disagi orang pedis. Enda mega disagi ngereja pengawa ke berat ke utai bukai. Enda mega disagi dipeda mata Bala mensia ke baruh pangkat baruh derjat. Pekenya ku reti iya. Nya alai enti orang ka bebini ke orang tu ke baka tu, sida nya endang bisi pangkat sida iya empu. Endang orang ke belambar, orang ke belinsar. Nya alai tudah puk tu dingkah sida apai enggau indai sida suba di meligai. Kenyau ari iya berangkat dara nyentuk ngagai iya ke belaki jadi enggau laki ke tuju ati ke dipadah ke sida apai enggau indai iya. Nya alai ba genteran jerita tuai tu, sapa enda meh laki ke ulih jadi enggau puk tu. Beketu menyadi. Nyadi hari siti, bisi deh siku ke benama Bulik. Nyadi iya rembus ngagai menua orang demperan kawat maya nya laban iya endang ngiga indu ke bini. Nyadi Bulik tu datai ari Bila Sedi di Batang Kanyau mega menua ke sama. Kenu ku jerita Bulik tu ukai orang sengapa, ukai orang pia aja. Bulik tu endang sigat kering mega tampak rita pegari nama laban iya tau serang tau kayau mega ba menua ke Batang Kanyau kelia. Nya mega alai bulik tu ka ulih narit ati tudah puk ulih mega narit ati apai apai puk suba lebuh ka ngasuh seduai jadi diri melaki bini. Nya alai kenu ku jerita orang di menua bila sedi din bisi nyelai mimin ah ke disebut sida iya. Nya alai ba penemu enggau enggau runding orang di bila sedi Lusung nya ukai sebansa penyakit kulit nya. Tang meh tanda iya penyigat, tanda pemajik, tanda pangkat, tanda tanda derjat ngagai orang ke bisi ngembuan lusung nya. Enda baka diatu deh menyadi. Nyadi ke diatu nyuk penyakit ke lusung nya. Nya. Baka nya ku iya. Nya ke bisi dikembuan tubuh tudah. Tanya tu tadi deh. Iya ke ka ngiga puk tu tadi nya bulik. Nya alai sepengudah pejalai ke ngelawa menua sida puk dia lalu bulik bebini mega ba emperan kawat tu lalu jadi enggau puk. Maya nya kenu ku jerita puk baru ngangkat ke diri empu dara lalu benung iya manah dikayam. Nya alai endang laban ke udah adat mega ke deka jadi melaki bini kelia. Lelaki mega deka nanya indu lalu bini mega endang segi tai ditanya setuju ke enda semua pekara semua utai. Nya alai lalu diatur seduai jadi. Nya mah endang segi patut laban kana umbung dia diuji apai indai orang indu mega tudah bulik tu kenu ku jerita. Ari nya mega bulik pen kena uji guntur. Nya meh tudah Guntur ngasuh bulik nasau umai sida iya. Nya alai padah ke orang munya pemesai umai Guntur tu amat tak sekayu sungai siti iya. Ulih pudik perau panjai tiga. Pama mana manjai enda munggu sekayu sungai siti. Pemesai umai tudah Guntur. Nya meh hari siti ninga ke kena uji entua iya baka nya. Nya bulik peberengkah ga nasau umai Guntur. Tembu ke nasau bulik pelalu berengkah mega nebang. Nyadi pemesai beliung ke kena bulik nebang amat tu umbas san tubuh siku kenu ku jerita orang ke di menua Batang Kanyau din menyadi orang ke nampung tu. Pamah nya. Umbang tebang bulik aja ke padah ke sida endang bulih mesai chapan anak mit. Nya. Raya pemesai mata tenya nya beliung nya. Nyu ulih digaga ke dulang pemakai uduk kenu ku jerita. Empa pemesai tenya nya tadi deh umbang tebang nya. Laban ke endang segi berantu ari nya bulik nembu ke umai guntur tu semina dalam pengelama sehari setengah aja iya nembu ke utai nya menyadi. Poo amat berantu tudah bulik. Ketegal nya mega jadi meh tudah bulik enggau pok tu laban iya ulih nitihka semua utai ke dasuh utai ke diuji tudah Guntur. Nya meh kenu ku jerita kira sepiak taun bulik enggau pok ke udah begulai sejalai dia da bisi siti siti utai ke nyelai amat nyadi menyadi. Dia dilemai siti bulik tu tadi tinduk deruai. Enda begulai enggau puk di bilik din. Nya meh, lebuh ke tinduk deruai tu tadi, kediri iya ne menyadi tinduk deruai. Dia iya meda daun pintu sida iya tak semiap. Munyi ke tukang ke orang pintu nya tadi kenu ku jerita. Dedinga iya lelayak pintu nya munyi pia kira pia menya kenu ku aku menyadi. Haa. Nya keterubah iya, nadai bulik irau ke utai nya. Laban iya ke nyangka pintu nya dipuput ke ribut malam hari ne menyadi, nya iya enda irau ke utai ke baka nya. Nyuk udah dua tiga malam udah nya, agi ke utai nya ke baka nya. Nya. Nya meh tudah bulik lalu mupuk mega irau ati. Laban iya nyangka bini epuk tu bisi buyu dah ke ngachau bini iya. Nya sepengudah nya bulik lalu tulih ke runding menyadi. Iya deka nengkilun ke orang nya laban iya ke tinduk teruai deh. Engka iya utai nya ka ngachau bini ke pia ku je ka nengkilun ke iya ka tekila. Nya baka nya. Nya meh sekumbang ke nengkilun ke malam nya kenu ku jerita nadai gia meda orang. Nadai utai nyengenda, nadai utai ke tak ulih dikesema ke iya ke tama ngagai bilik nya meh nya. Temu ti nya pintu nya meh ke tak nemu ngerebak kediri empu. Nya. Taja iya ngaga diri empu tinduk tang utai nya enda ulih peda iya. Nya alai kenu ku jerita ba malam ketujuh dia da bulik bisi mimpi. Asai ke betemu enggau lelaki siku. Nyadi, bulik nadai kala meda orang nya. Ga kering, ga sigat dipeda iya ditambah ke ngepan pekayan. Endang chukup sikap anggap memagang ke dikena lelaki ke dalam mimpi iya nya. Nyadi lelaki nya lalu bejaku munyi tu ngagai tudah bulik dalam mimpi. Nya bulih. Dini dulih nengkilun ka aku. Aku ga ukai mensia ke ulih dipeda ngena mata ke baka kita nya. Ngelama tu aku meh ke dengkilun ke di nya. Tak bedini meh diulih meda aku. Aku ke datai nya bulik ngayap bini dih. Nya alai bulik diatu puk nya endang bini tua. Tang taja pia bulik aku enda ngayap iya belama laban bini tua puk nya nyau udah ribat nya dia. Nya alai anak tuai ila lelaki bulik lalu gaga ke nama iya Balang lalu bensumbar ke balai nyabung. Maya anak tua ada ila bulik, nuan enda tau enda nyambut pengada iya ngena piring, ngena ading. Enda tau enda ngayang babi belang sereta munuh manuk labang. Ngambika iya ila enda alah serang. Pia mega, Balang tu mih ila bulik deka nyadi raja ke bansa kita Iban ke nguan baruh hari tu. Enti sema bini tua puk nyera deka makai utai, anang lembau ne bulik ngiga sera iya. Laban aku endang semampai nulung nuan begiga ke utai nya. Baka nya mega bulik, anak tua kedua ila indu lalu nama gaga ke nuan Charang. Charang tu mega agi darah getah aku. Charang tu meh nyadika pengibun enggau pengintu Balang. Ketegal seduai menyadi nya enda tau pambar ari pangan diri. Ngambi ke di nemu sapa aku bala bulik. Nyadi aku tu mah ampa jawa setangga tali, bujang sempiang padi. Aka tuai sida keling ari Panggau Libau. Pia deh ku jaku orang nya dalam mimpi tudah bulik nyelai amat menyadi. Ngelala kita bujang sempiang padi. Nya meh kemping padi ke parai lulus menyadi tuai keling ari Panggau Libau anak Jeburing Gading Gila Gundi Sepi Tapi. Ba ensera daji Panggau Libau ku madah ka bisi anak kemping padi, pengidup kemping padi digaga ka ku ensera menyadi. Minta ampun ku ngelaung ke mimit laban utai tu endang sama begembar ba channel aku. Nya alai meda nya ku bekenya pagi nya bulik lalu dani iya nusi penyelai mimpi diri empu ngagai puk. Nya meh puk tu kenu ku jerita lalu nusi diri empu mega. Iya ngembuan mimpi tujuh malam berunggu ke digayap sempiang padi tauka kemping padi. Ari Panggau Libau tang iya ngelama tu enda madah ketegal iya ke temati kutu temati runding. Nya meh enggai madah ke bulik enggai mega madah ke apai enggau indai iya. Pia ku jerita. Laban iya nangi kediri empu enti iya madah kumbai orang bula, kumbai orang begaga ke jerita kena temu tuku. Tang ketegal bulik ke dulu nyebut ngagai iya, mimpi bulik. Udah nya baru puk madah ke mimpi iya empu mega. Nya utai ke nyata utai ke nyadi menyadi. Reti iya tadi, ari mimpi bulik enggau utai ke nyadi ba puk. Balang tu endang anak kemping padi. Aa, nya ai menyadi. Ukai anak orang sengapa, ukai anak ke ditempa pia aja. Nya alai, kitai deka nemu pendiau Balang tu ila ke endang nyata madah ke iya anak orang ke berantu baka kemping padi tu. Aku deka nampung tu ila ba tusun ke dudi agi ila menyadi. Nya alai, dalam bup The Sarawak Museum Journal, dia ada Mister Benedict Sandin ba lambar ke 308, 308 bisi nulis munyi tu, Ba and his family left the Lake District and settled at Pulau Ensulit in the Kanyau. Here Temenggung Koh of modern time was born. From Pulau Ensulit, Ba and his family migrate to the Ketibas in Sarawak where they settle with his nephew, Chief Balang. Balang is said to have been the son of Pok and a spirit, Bujang Kemping Padi. However, at the time of Balang's birth, a man named Bulik came forth and acknowledged that the child was his. Enti dikalih ke dalam jaku Iban menyadi, utai tu munyi tu. Ba enggau sida sebilik, iya pindah ari Danau Majang sereta berumah di Pulau Ensulit, Batang Kanyau. Di Pulau Ensulit tu meh uchu iya Temenggung Kuh ada urung taun 1870 kelia. Ari Pulau Ensulit, ba enggau sida sebilik baru melunggang ke ke Ketibas. Ke alai iya berumah nyengulai anak petunggal iya Balang. Kenu ku jerita, Balang tu anak puk enggau Bungsu Antu ari Panggau Libau ke benama Bujang Kemping Padi. Tang lebuh nyau semak alai Balang tu ke deka ada, dia deh datai orang bujang siku ke benama Bulik ti ngambu Balang nya endang anak iya. Nya alai menyadi, bisi dua genteran ke besibil ke enda sama. Siti madah ke Bulik sigi udah begulai enggau Puk baru nerima berita Puk tu ngandung. Bisi mega madah ke Puk dulu ngandung, Bulik datai dudi. Tang ngambu anak Puk nya nyadi ke anak iya. Pia deh ku jerita menyadi. Nemu kita utai ke padah ke aku. Nya alai nyu ngenang Apai Balang tu ke betul eh ke bendar endar iya nya Bujang Sempiang Padi tauka Kemping Padi. Kemping Padi tu kenu ku jerita tuai iya ada terus parai ke disebut orang parai lulus. Tang bisi orang nyebut iya parai biak nya enda betul nya menyadi ba pengingat orang ke tuai. Biak tu mayuh reti iya. Anak mit nya biak. Baruh umur nya mega biak. Tang ba serentang keping padi, iya dipadah ke orang segi tai ada terus parai. Pansut terus parai reti nya parai lulus. Enda ditiki ke semua menya ku reti ti baka kitai ke diatu. Nadai dintu. Nya alai kemping padi tauka bujang kemping padi tu mayuh mega gela iya nama bukai mega menyadi. Nya alai nitihka pengingat orang ke tuai, kemping padi mega disebut orang ampa ampa Jawa. Bisi mega nyebut nya sempiang padi, emping aling, raung nirau, bisi mega nyebut iya selanggai kempat tiang. Endang dalam pengarap asal bansa kitai Iban lebuh ke pansut ke dunya tu, enti bisi orang begawai beranyai, bekenyalam, bekelingkang, nya nya maya ne. Kemping padi tu mega suah ngabang Ngarung diri nyadi ular tedung sinu ngenang. Iya bebini jadi enggau endu dara duih pemantis ai limban, endu kumang lenggang sebayan. Nya. Endu dara duih tu mega dikumbai orang kumang lemping sebayan. Nyadi iya mega menyadi tuai sida kumang ari Gelung, bini Keling. Tang iya mega sama parai lulus baka kemping padi. Nya alai bisi jaku kumang sebayan menyadi. Enda sama. Kumang sebayan enggau kumang Panggau Libau mega enda sama. Keling sebayan enggau keling Panggau Libau mega enda enda sama. Baka nya ai menyadi. Nya alai ba sentang tusun keterubah tu aku ngelengka ke kitai dulu ba sentang tu jerita tuai Balang Balai Nyabong menyadi. Nganti kitai betemu ba tusun kedua. Aku agi nusun panjai ke agi laban tu baru pun jerita keterubah pengidup Balai nyabung mega empai ditegu kitai. Nya alai mupuk aku betemu baru ba renggat nengkan ke tu.